dalam kita memperkatakan panduan-panduan, kita telah mendapat satu panduan yang besar daripada sains, daripada kedoktoran, daripada medical. Jadi kalau ada apa-apa masalahnya, kita kena ambil panduan itu. Apa yang dikatakan oleh medical, apa yang dikatakan oleh doktor, apa yang dikatakan oleh hospital, apa yang dinasihatkan kepada kita, ini adalah satu kewajipan yang kita mesti nak lakukan kalau kita nak selamatkan diri kita daripada bahaya ini. Yang kedua adalah panduan-panduan yang dapat mententeramkan diri kita. Panduan-panduan yang dapat kita terus hidup dan terus menghadapi akan perkara-perkara ini. Kadang-kadang ada perkara yang lazimnya dulu kita buat, tapi sekarang kita tak dapat buat. Kita tak pernah dulu letakkanlah tinggal sembahyang Jumaat, tapi sekarang kita terpaksa kena buat. Bukan berarti kita sengaja tidak mau buat, tetapi kerana perkara-perkara yang perlu difikirkan, perkara-perkara yang ditentukan, maka kita perlu ikut. Kita tak dapat berjamaah. Rasa tentunya ada sebab-sebabnya, dan ada perkara-perkara yang telah ditentukan. Bila mana para ulama kita telah meletakkan satu ketentuan, bila mana mufti-mufti kita telah meletakkan suatu ketentuan, maka adalah berkewajipan kita untuk kita melaksanakannya. Kerana mereka ni semua nak menyelamatkan kita dari satu sudut agama, dan mereka ini semua akan memberi kita bantuan untuk, sekali lagi, untuk menyelamatkan kita. Jadi yang pertama, kita kena ikut mereka. Kalau kita tidak mau ikut ulama-ulama kita, kalau kita tidak mau ikut orang-orang yang bijak pandai, kalau kita tidak mau mengikut mufti kita, siapa yang kita nak ikut? Apakah berita-berita palsu yang kita perlu ikut? Apakah berita-berita yang yang tak sebenarnya? Jadi dengan itu, maka kita kena menggunakan akal fikiran kita. Kita kena mengikut betul-betul memahami akan perkara-perkara ini supaya kita ini akan selamat. Sudah setentunya dalam keadaan bertukar hidup kita, bertukar keadaan kita, bertukar segala-galanya, termasuk pencarian-pencarian kita, termasuk rezeki kita yang kita cari. Tapi inilah perkara-perkara yang kita sangat-sangat menghadapi, yang perlu kita hadapi, dan meminta panduan-panduan yang sewajarnya daripada mereka yang boleh memberi kita panduan. Jadi dengan itu, pertama, kita harus cuba untuk menjalankan hidup kita seperti biasa, dan ikutlah panduan-panduan yang diberikan oleh semua pihak. Dan bila kita balik kepada sakit yang sedemikian ini, bila kita balik kepada COVID-19 ini, maka kita minta Allah jauhkanlah kita disebabkan ini. Kita ini terpaksa tinggalkan dunia ini, maksudnya matilah. Tapi harus kita ingat bahawa mati kita itu adalah mati syahid. Bukan berarti mati itu, sebab itu kalau dulu orang-orang mengatakan kita pergi perang saja mati syahid. Kita pergi perang saja kita dapat peringkat menjadi orang-orang yang syahid.
Jadi sebenarnya mati syahid ini terlalu banyak. Rasulullah telah menggariskan banyak orang yang sakit menjangkit, berarti kalau dia mati syahid. Orang yang mati di dalam kebakaran, berarti dia mati syahid. Orang yang dalam keadaan sakit yang berat, seperti sakit perut sekalipun, berarti dia mati syahid.